Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ngwambiri maulemu akhale m'malo mwake. Ndikulimba mtima kuti ngati ana wayankhula nanenso ngati mwana wawo ankurafu ndikuyenika kuyankhula wapasa ulemu umaliza. Ankurafu kwa ine anali bambo anga, anandilera kuyambira ndili wang'ono, manditenga kukandisiya ku sukulu, ndikukula ndili teenager, amazazira osali masewera. Komanso tikuyamba macareers amatichita guide. Koma chinthu chachikulu chomwe andipangira ankurafu pamoyo panga ndi kundigwira pa mkono chaka chapitachi. Sindikudziwa kuti ndikanatani chifukwa munthu zikakusokonekera umayang'ana kwa kholo lako kuti akuthandize. Ambiri akaona mmere Chilima amaona zinthu zosiyana-siyana, koma iwo amaona mwana woti zamusokonekera, mwana woti wabalalika, mwana woti amuthandize. Ankurafu choyamba chomwe anandilimbikisa ndi chokuti mmene a Dr. Chilima amwalira chonchi, school fees ya ana ndizilipira ndine, zosowa za ana ndizikuthandiza ndine, mpaka na iweyo peze ntchito uyime pawekha. Nde panopa nkumati kodi nde munthu utani. Apapa kusweka kwa ine ndikusweka kwa banja lonse la kwa Akamoto, chifukwa ankurafu anali mzati wa banja lathuli. Anali munthu amene timamudalira, tikamati ankolo athu akufund, amati fund. He was proud of the work that he was doing. He was a distinguished gentleman. He was a man of grace, a man of integrity, and a hardworking man. I'll give an example. A lot of people akambapo za mmene amagwirira ntchito makamaka zokhuzana ndi misonkho. Mu 2014 titalowa nawo boma, ndikumbuka ndinkapanga geni ndimakonda amabweresa zovala kuchokera kunja omazagulisa kuno. Ndetse kulina ndapanga chimodzimodzi ndabwera. Nde pa airport anthu anatiuza mwachizolowezi nachita filu mafomu anga sonkho kuti ndilipire. Ndena amati iyayi madam sopano iniyo ndinu malevo ena za nsonkhozi simukuyeneka ulipira zitayeni. Ine ndati ayi chabwino zikomo kwambiri sindimadziwa kuti zimakhala chonchi. Nde ndinakakamba nawo ankurafu nthawi imene yali Commissioner General wa MRA kuti inetu ndimati ndilipire koma andibweza. Ine umangokamba ngati nkhani ndi munthu ndi kholo lako. Koma anayimbira foni anthu aja mpaka na anandisaka mpaka na ndinalipira. After 1 week anandiyimbira foni amandipanga kuti mami kuti mayi awo dzinawo ndi Mary. Ndinali Mary. Ndina wafotokozera kuti anthu aja ndiyimbira nandiuza kuti mami, you have to be a woman of integrity at all times. You have to continue paying your taxes regardless of what level you are. And he was that passionate about taxes. Kuti he would follow up and make sure kuti zonse zomwe zimeneka kuchitika zichitike m'malo mwake. Ankurafu kwa ife nali munthu ansangala. Ine ndakula kubanja lako Akamoto lokuti tikakumana tikakhala malo amodzi timaseka timavina ndi kukhala kwathu. Moti takumbukira ankurafu ngati munthu oti timaseka naye, timasangalala naye, timakhala naye bwino. Ankurafu anali munthu wozipereka ndipo othandiza anthu osiyana-siyana. Ndipo apapa tikusowa kuti
I think mwina testament ndi zonse zomwe zachitika tsiku la lero chifukwa patokha ifeyo ako Akamoto sitikanakwanisa kupanga zonsezi, koma anthu nonse amene mwatigwira manja kutithandiza nkutikuta kuti zonsezi zichitike mmene zachitikiremo, tikuti zikomo. Tonse tasweka, tonse takhumudwa, koma Uncle Raf apita ndi chikhulupiriro chawo ndi Mayi Maria awo pambali pawo. Zikomo, pepani. Ndingobwerezanso kunena kuti akuluakulu onse aku UTM takuonani ndipo takulandirani, enanso takuonani atititi mulipo mpano ndi ena onse takulandirani. Nthawi ino ndipemphe achamani amphakati wa St. Martin kuti atilankhule. Mundilole ndigwise ntchito maulemu omwe aperekedwa kale. Ife a St. Martin tili osweka mtima kwambiri kuti angakhale kuti Uncle Raf samakhala kuno, koma mwina mwake kuthupi kokha ndimene timadziwa kuti samakhala kuno, koma kumbali ya zochitika ngati za mphakati Uncle Raf amakhala pa front. Ndipo ngati ineyo chair nthawi imwe ndimalowa ndimangoona kuti mwina mwake kukubwera zithandizo zothandiza St. Martin, phakati wa St. Martin, koma ndinali ndisanaonane nawo maso ndi maso. Chinali chikhumbokhumbo changa kuti mwina mwake Uncle Raf ndizakumane nawo, ndizathe kuwathokoza ngati ine chair, koma poti Mulungu salakwisa walolabe kuti Uncle Raf tisiyane nawo, tisanaonane nawo, koma chithandizo chawo chikufika kumphakati. Chithandizo chawo to Uncle Raf chimazera kwambiri mwa antiloti. Timangomva kuti akuthandizani ngati mphakati. Ndikumati kuti munthu akutithandizayi tizamuona momwe ndayankhulira kayi kuti poti Mulungu salakwisa zakhalira amene zikhaliramo. Ifeyo tingopempha kuti khalidwe lomwe amaonesa anti Uncle Raf paliso ena mutengere khalidwe limene kuchoka kumuzi, koma ndikumakumbukira kuti kuli mphakati kuli chechi. Ngakhale kuno ndikupemphera, koma kumene ndinachoka kuliso mphakati kuli chechi, ndikumathaso kuthandiza. Likafika pa ndikupempha mzimu wa Uncle Raf utse mumtendere dziko. Nthawi ino ndimati ndipemphe amfumu amaunami kuti atiyankhule, koma popeza kuti amfumuwa mwanayungwawo akuti satha kuyankhula, apempha amfumu Katagu tiyankhule. Ndi nthawi ino amfumu Katagu mutiyankhule malo mwa amfumu amakunami. Choncho choyamba thokoza mafumu onse a grupu komanso ampingo alendo osiyanasiyana amene mwafika pamalo pano, ma MP onse mwafika pamalo pano, komanso mu nthawi ino nsanayankhule zambiri ndiwapasire amfumu abalala. Zikomo. Malinga ndi nthawi maulemu onse aperekedwa kale. Ine pano ngati mfumu Balala funa kunena mawu amodzi kapena awiri. Mr. Raf Kamoto ndamuzi mwa Balala anali munthu mmodzi yekha amene amadzipereka kuthandiza muzi wa Abalala. Pamene Mr. Raf Kamoto apita tisowekera munthu wina amulowa m'malo,
okuti atenge gawo lake kuti amalizise zimene Mr. Ralph Kamoto amatipangira ife amuzi mwa Balala. Pamene akumbumba mukulira zoni kuti amfumu abalala akulira nanso chimodzimodzi. Ndapasira amene andipasira. Choncho ine ndayima malo mwa mfumu amakunami amene ali ayini dera lino. Iwo ali okhumudwa kwambiri chifukwa cha bambo agona apawa. Bambo agona apawa akamawaona mfumu amakunami akuwatenga kuti ndi mzukulu wawo. Ndipo mfumu amakunami ndi amene amadalira lero athedwa nzeru. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.